Audio Jungle. Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong along ta langmeme ason do. Pirthe along kejui kelang adim ta akenangsot. Karbi Anglong along tame langsun mesen mesen do. Ningkreng kesang apor ahut hem isi pen langsun kejui dam ta isi ning karong asonsi Karbi Anglong, West Karbi Anglong along tame kelang ning ingsamdop ason do. Lasonsi Dikrutpi, Kangthilangso, Kaipholangso, Khaura Tanan, Thai Apsir, Veku, Taipi, Dinar lapen prekjam alongri along penang an do. Nangli langsun kelang ning hang ma lapen nangli langsun kelang dam kethek damlong Karbi Anglong Autonomous Council pen kapamat asai ko-an dengpon. Karbi Anglong along pen Thai Apsir alangsun kelang menei alangsun puta hokme. Kedo lake West Karbi Anglong Arting arong alongsi do, bonta tourist EM pen ko-an kapamat asai dengpon ma dengponpe ma ke havar arat atum thekpronglo. Karbi Anglong tourist EM ahin pen komantusi lahai adim along mesen kesang ahem lapen prekjam kepamat asai dengponpo. Tourist EM ahin pen mesen kapamat asai dengpon seraklo pulotangte Thai Apsir lapen prekjam alangsun along an tame mesen kapamat asai dengpon pulote bang ahavar along ason kelang anam hanglongji lapen tebok terai kedo kulat chobidun pen longdunji pusi havar arat atum chethansai. Thai Apsir alangsun lake havar arat ning kehang kelang kachihungnei adimlo West Karbi Anglong along pen. Bonta kosonsi tourist EM ahin pen ko-an kapamat asai dengpon ma lake havar aratsi chinilo. Kedamtang Chhattisgarh along kardom ahem kephalangno dam-et atum aphan kangnangpon. Kedamtang Chhattisgarh, Narayanpur district along kedo Catholic atum kardom ahem kephalangno dam-et atum aphan kangnangpon kachingnangchek atum lake inut BJP a-leader lapen bangphli ari sangho atum aphan Chhattisgarh police atum ingnangponcheklo lapen kachingnangchek atum amen lake Lakatia Rupsej, Etkinandi Eltol Nitom lapen Diman Jarap atum henlo. Lapen la bangpho atum aphan police aron ateng pen anuttin aphan prekjam a-IPC pebonpon pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ingdeng phli Taro Nokhum Chingrum Amei kepadopon. Arkoi niphai 14 arni adap porphai 11 apor pen Bokajan MAC constituency angkang Kavaram Taro arong along kepado ingdeng phli Lunse Taro Miji Taro Nokhum Chingrum Amei kepamanpon. Sonsi ingdeng phli Taro Nokhum Chingrum Amei Kavaram Taro arong asar Harsing Taro pen Taro atum jengjati mate hem isi nokhum isi sitame non kechan kejar apor ahut ke kedo kethak kachethakjam ajok non ove kimi atum hem isi kur isi kachinine ason dolo. Laso ajok ove kimi atum aphan amethang nokhum isi kachepachiniji aphan Taro Nokhum Chingrum Amei pedopon nangkoklo pusi pachinipon. Anparta Taro Nokhum Chingrum Amei along kachetongdun aro Dillai Taro aro, Vophong Taro aro lapen Kavaram Taro aro an chetongdunlo. Sonsi man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar arideng pen chikimo ajaimek dengpondet aphi thengpi aklim sitame epon. Labangso Taro Nokhum Chingrum Amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Sorkari Gaonbura Borsing Bey, Convener Mondol Taro, Rong Asar Harsing Taro, Tirikam Mephu Jogot Taro, Chunbang Mongol Taro atum chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pini la, kardom, kadokave media korte atum, nelihin dak Kavaram Taro rong, rong asar Harsing Taro ahin pen nanglitum kadokave aphan kardom pajir-iklo. Lasi dak nelitum Taro Chingrum pu kebi abangke lasonlo ho, 2000 aningkan pensi nelitum pangcheng, la pangcheng dam adim aputhak abangke lasonlo, nelitum Lunse Taro pen Miji Taro aro. Nelitum mane chichinine aphrang pu kesar atum akai ason kalidet si non abang chichininedet ajok, donrap chichininedet, porial chichininedet ajoksi la arnisi non abang government atum la Bihu bon puta do, lasi laso arni pathikdun pensi nelitum la don, nelitum porial iphu iphi punu chepachini aphan pusi ningkan ningkan 2000 aningkan si nelitum pangcheng ponlo, pen pining non dak kepati poncheng abang ke Kavaram Taro arong lo, laso pen det aphi abang ke ho border Taro arong ma lo, Lengrijan, Vophong Taro arong, hadak si puthot aningkan abang bi ponlo. Ako betai kethom kepachok abang ke lake Dillai along si nelitum bi ponlo. Ako pining ningkan phli puthot sitame non dak Kavaram Taro arong si chebi ponlo. Labang ke akaprek nelitum amei ta kali, ya ta kali, nelitum aporial si pachini aphan pusi arnisi elongvet chorapet nang pu program pen thip ponlo, lasi lapu-an si pathan pachini chiklo, kardom. Tangte pini ladak konat pensi nang? Pini nangchetongdun abang ke labang ke nelitum dak All Borjan along Taro do, pen nelitum Miji Taro, Lunse Taro, aro abang ke dolo, pen la Borjan angbong Taro atum aphan chophalo, pen aputhak ako nelitum ake chopha pon alohi do, nelitum EM sir la tame pha pon, pen ako VDC chairman aphan si pen pha pon, pen nelitum arong asorkari gaonbura lahai atum anta men nangchetongdunlo pini. Lang kejang pen kithi karlitang Lodep Rongpharpi non puta compensation atangka longlelang. Kedamtang ningkan 2019 July achiklo karlitang Lodep Rongpharpi Diplu alangroi along Delong kave pen ajok lang kejang chok pen kithi lot ajok akorbo Rajen Ronghang pen kerap mate compensation atangka non puta longledet pen ajok non arjiding plui aphi kerap nangpale tha pusi kithi lot abangpi akorbo Rajen Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi anparta local MAC along kerap kachohang. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Neli kangsamse dokok athe mane lason jalo, nelitum neli no abang arjulong poplo. Government pen pine akerap doji pu ajoklo. Sitame non putame nelitum abang ke chetheklongle lapen charjulongle apotsi pine labangso angbong along, angbong nangkachejokdun abang doma. Mate pine dak Duarbagori MAC Richard Tokbi aphan sitame alangliphan ta chiningrilo, pine labangso angbong pen pine akerap doji ma pusi neli ahin pen kachiningri. Nangli lapu-an arni keding kre aphi pen laso tangka longledet pu nangli ladak local amonit aphan, pamane abang kuphan kahonde lapuson do ma? Neli ke kahonde dam abang ke athai ave. Sitame just halabangso kedamtang ahut tame ene ke longji pu nangkachechakdun. Mate nangkachechak mane longji pu aning nangkapathedun abang ke Dhoniram Rongphar lapen alangli pilo, alangli amen Mujidar amen ke, alangli la Huri Terang, alanglitum nangpudun haso ahut ta, labangso apot ke athe government pen akerap doji pusi hala ta ahut ta nangpachinidunlo, lapen apotsi non pusitame lason alam charjulongledet apotsi ako kachiningri thule thot abang ke dak Duarbagori MAC akehai Sir Richard Tokbi labangso akerap do asonte pusi kachiningri neli ahin pen abang ke. Tangte nangli ik amen abang ke? Neli ik la kachepachorvek abang ma. Oh, oh. Kachepachorvek abang ke Men Ronghang pulo, la neli ik thilotsi ako neli ik adak vamso abang ke patengdunthu. Nangli ik adak vamso abang ke? Sing Ronghang. Sing Ronghang. Anke nangli abang ke akorpo? Akorpo ake biso lo. Kalang. Nitsot akor. Tangte nangli kopine arjulong ma je long-etlo, lapuson arjulong pakri papra lapuson do ma nangli? Lapuson abang ke ave, sitame lam kechethan lote ingdang bom tahai ji sar atum. Sitame neli angkungpi alam la chethan chotlo, longji puta ino arjulonglo apotsi, kopisi longledet ma, lapen longledet pen apot, Sir Richard Tokbi, lapen ako pine non apor, ber kluilo sita, alangli kematha tong thekthedet hailo. Alangliphan tame hangta kesor sar ave. Non kedamtang anta alangli Duarbagori nelitum along akesung apot ta kesor sar damle neli kepudam kali. Sitame alangli ta pirthe mane Duarbagori along ke mane monit masi do apot alangli ta kive pachetang-edun-e. Kali ma kalang. Lasi alangli ta tong thekthe tahai lo, lasi non pen abang alangli tame labangso alam mathadam pen. Pine akerap doji ma. Halabangso aning ke nelitum no hini, mek hini arjulong lok apotsi pini arni tame neli ningje dam nangkok. Lapen dak Dolamara local inut banghini atum sitame nangthan ke labangso apot ke akerap doji pu nangkechak, mane ingno arjulong pop apotsi, lasi kopi apotsi kavedet ma, lasi neli pini kaningje dam kangtung, lasi sir Richard Tokbi, alangli inut mesen amonit, alangli keduk basise, keplang basise, lapuson alangli kelonglok lake dovar berkurit along ke mesenlo. Laso apotsi alangli ta kolason hot berkluilo, kedamtang lo seta alangli nangrapji asonte, lapen labangso alam pinpur pen alangli pine akerap asap dak de avedetlo, langvetlo pusita nelitum ke ning kangsam do. Nelitum ke lapuson a-demand lapen de lapuson nelitum ke la-an nangji, lapuson a-case apot la-an nangji pu nelitum ke thangta alangliphan a-demand ave, government aphan a-demand ave. Nelitum ke abang ke non pini neli ahin pen abang ke kachiningri parpiklo. Sir Richard Tokbi, nangliphansi neli ahin pen chiningri parpiklo sir. Nangli labangso alam pen apot nangli chematha damra, kedamtang arji dingkluilo seta ne matha nangji pu jongsi alangli aning arlo chibira, kanghon kangjinso alangli ahoi bibe.